esuguma nekemerikera somogondo bwokero muntu gosege teacher kiakero muntu korenda somo gaka Josh Machuki esuguma nekemerigia komoretera chibesa gosenengo eye komokonya kwegendereria sobugima bwaye litukoria rero asomoroberi bwoboremi nobonda nigo na koretire goikabasi boitangare ward e constituency ya bobasi e county ya Kisii asena mutarire rinde lyanya ko bagago tosomya na gotosemine rinde litunya ko matokomanya na kiekemerie kiesukuma gego korekana nande na saliba kageke chiro na nchego koretero moroberio onkabuno yo kera litukona ngoro kwa Mildred Momanyi Josh na kibono yamba mamurari yani rero naikirega mugondo kwao yani ndo chesuguma yege kone esuguma bwate rito lichiete lisomete nago ninja suguika mugondo kwana uraro nje kinkoreta sumugondona nyuma tutaragenderera twenda tambe bono mwanjo murigerio Ndizi TV anya kwebori na kibaro muntu ri takora tene ndara tumanyirieta kora batebyanga rieta liao na ndega iganga itori Marietane Charles onchoka oyo majuki nkano ya igare kusinga fabrication passport itangare kodi passport itangare wana Josh ndi gwachagite amangana yoboremi bwesukuma omo bwesukuma na jagete 2007 ngiki agere to gachaka gosimeke sukuma esengencho abantu abangi go bagosimeke sukuma aseke wangegeke lakini kirongo ligelia no simigete ke wangeke nengi kiagere to karanga tigancha ko bulimi wono bulimi bwana na jagete una koire jiro lakini asenga kiyo na bwato mwana swata secondary asenga njunda bwata injayo banyara mapato ngumwakanira ngasaba kusimike suma ngoire school bandikire school fees ngi gastole mugondo gali tukuliale rankwa obono bulimo bwao goseno bulimo bwo monto goseno naki ana sinkombo eta yego conditionanya ko kolema kwana nake wono nyuma tutaragendera tambe nintage toto eresere kiegara omonto naro liskari onyo koligere sugume ya mogo kiria kuna komera mate lakini atara ikaga abukora mweresera ngo nkaigua chakirite sugume na kigua chagete geti koroskere gento gocha enasali oto eresere gocha kuru enasali mono esugume tirigento kerege kongu lakini kana chagile nje na kasimike yo na simeka mugondo lakini baadaye ngajanganyaranga esuma ko chakire nazari ogo pupe mugondo arosie popiga wege orosi chiraini arabo nyorokererio obotuga no gwo kwayerendera ase nazari kana bya benga kiyumurakera yatoka nga ngunya bekirura macha wana ka oirete direct teriko nyari kana o kare o nyinyi sira match wana go jagere nazari after na sena makuyira mugondo enasali yeye nta tongeresere kabisa na kie korosigwa esenge nje munara kwenye kwebolie nasali nganko nyarosali nasali ngonyarosali tueresere kabisa nge nasali yenge ntoki na ande mkiyo gotakiru na kie nasali yakoroka nasobwini enasari no koreta maraba kwanya sarago chama kwa rosigi nduguni popi emuka igoroiga arafu obogariga yeko bimite yamo arafu kogenda kuchiaria no kobeka uno bwato mugondo gose uno bwate chintatare jingana gasota tekobeka kwabeka after kwabekire kwarete chafu ozona ona mama toke kwa ruta igoroiga after 3 days ya chakire gwata lakini mwanzo karwa chaka kwa bombe mara kwa kodi yo koreta wate biraini kwa nyorokerio boyo kogotuba ara ko mako beka embe gokurugoro yani birawe binyerera ko mako beke echafu yako yo bukendo kurugoro asina arabu gwate birengo gwate biraini nkyo gotumeka gwate raini yo bana gwate raini no budumie gete kwa ngororiga yani korosya kamutaro tibu asoko beko boyo ogendenze ere tetelebere kurugoro nasti ama tukarenge na cheskume yo gosobo tubo gwasimeka gaigase nasali ama tukarenga bokwira kwamanya ko rusioro kwareta mugondo jenga kie ibimari bigwira se nasali tuwiki sato bakainyira lakini bone wiki yakana na okanya bya beire kurusho ire mugondo ase nasali
marwaire ande naragocha gochera che eskume marwaire naronye ko begeto botu bonge gocha bari bwasambana utaka kwa nyorokereri kwa space buya nande ngosiarorerio yagera marwaire bwambuyo gocha batiga ugosambana karobe begeto bonge ugosambana igo no gusambana guko kobera gali ase nasari nko nyorokererio ra mache kerere ase nasari gose ko bayo ekarenga giyo murakera abo kunyorokereria mache lakini nga kiembura kabjita di sugumere tageti mache mange omwancho murigererio moroberi togenderete no moroberi Oboremi no bonda ase tobwato omogaka Joash Machuki oyo kunyara kobaga gotosomya na gotoseme iguru yesukuma bune gosime kokore nasari goikayacha mugondo omogaka Machuki egento ngere kwa kweresera ng'agari ngwatolishire ninko bekora mariyo gongo kororeki bona yakiro konyerusigari konyereta mugondo nakyo konyerusioro toeresera nkuru bona ekarogo yirusiari kotoko kwa prupe ya sochi kayebeka kware mira asa yi kwa rema kwa bukia asa atoba babuya kwa mabane kenyorini kwa musajira iniga kwa mojo wa kibikamo kwa beko boyo arabu komanya korete kemerikeri kwa beko otararete kemeri ekyo bekoro mugondo gaigase kwari mira matukari ngakwira gotoba nawara iro mutinyi kuringana ngikwe bange tangana. For example, una asibituma biarure yoko eminando boki. Kiam anena mana ekero megono una bana yengo komba unaga nebituma biarengo. Ona jitenga mana ndenga boki arafu ngabeka. Ibona segeti tabike inase arimire. Umuntu narorisko gado konya goteba ngera abwati geti tingire ngabwatari. Igo erenkiora mataina matukari ngegekegoi. Egeti bona ka uyo urata ko Oboremi obo yakureme getikeria kire ju kibere mpaka isato arabwa keboki naende okanyanga irabandira oro bandira samnyukana naenda abokiria gatatu basi onyore nga asoke karo kubwatari irabaiga ikonyoroka iya bona sai yakoriki ayabere tayara bona tukusimikwe esuma Bono kwa rusi yesugumbe ye nasari ase gwa kire chiraini chiri una gwate bakorete kenyori ni kiare ngana kwa kire bikamago iga se bikamage gibi inkyo ganire gokora erinde ryo mara kobeka inkingi getakire bono gochakiraga bwe step ikogendera bona se bikamago gento ganeri no boyo we ko boyo arabo ikena ando be kichiraini chindongi singing just spacing arafu spacing ye kubwatinga eraininga kyobegete nagocha ochanje ngo bekachibuti beraiga bakaibira nenusu nagocha nabe ke futi kareranga none karo ngagiye rigasa ariye kuru nyinge ekero gosimeke sugume yango tumyoranda ko boyo riritangani gosimeka karango simeka ngutangani ndo boyo na mayo bege kamari nakyo kaukina kwangu tumyande diepi boyo bwa diepi nakyo korende sugumeye bono kwanyesimekire mugondo gwakurira nakyo kunyerenda bakaya ikaga igase ikire gando cha sokwa yana zuma yana kana bekire mugondo yon kobero tinte tika chaf kamera una muroje mugondo yoga igoro murabuse kya chafu ye kamera no boye koli bono ndete kamera kiriyo kambeke tono kinte tikiri boye buna beko kono kwenda kwa ne ondo ryo ganganya gachafu ka kamera na eto na buruka gotatigo kuburuka nande ngikenda gukora kegara enchira naro re ikire gaiga ige mitombire binto kyo chugwa kora gotatigo kuburuka gwoka ya no korigereria ikamanya ngia basa gocha ono muchana dudu ano gwe kamanya kiaze yasari chinkoro esuma yaso akoringa kaya kubwata na kuru chinkoro bona otaru setie kamanya ikyo take siarete rio gori ruo keruo mapatu turuje kanyara mange ono goja ko rusia sumenga lakini karo siarete rio nabo kumanya ngachira ni ejina gunia nande round yen no jamba kanya iyo kanya mende tarie ko
go reduce mpaka yaikire kiwango gethe yachakire kogotana guchako go reduce igo nyuma kokoru gusimeka paka buna yaikiriga mario ko ikona ro gutumika gwasiara anyara ko baka gusirie kemonye kesuma nande yababuye wono esuguma yenga kikie bwana to gusimekwa kero guchaka kunye kero kwanya rusie nasali kwanya ikire mugono nga kiki omonta kurigererio menya kunye simeka jenga kyo kurigererio mbura jitumbu atinga season nero chako kora timing kanje mbwate suguma bwana rioka une mbura una yaberege na bekire nasali asenga njona asenko iranje ngwata asenko ire chiro yana bete kitentu ari suguma rioka igo omonto uri siko gari nere natete komanyanga esuguma yenga kiki erara asimeke igo bono goikarigereria enga kiembura ose no mugaso enga kine embura kemere kende kyo sikiteta match ekere esuguma nga kieko bengana kwamane gosemete nyerenge koira komanya kore ya kwame konya koire chiro after nanye rusie nasari nanye rete mugondo nkoirero mutinyi bako mutinyi amane wiki yabere yare kwao yoka ngu yorokiere ngabona yabere takete bachero gentongere to koroka singe ni chinde cheke nezinga chiro chichi konaterwa esuguma nero ngonaterwe esuguma konatera na wango de konatera ngoro kya kwa kuri gutanga no konatera nga kyo konya kero mondo na rero rachanya anyebune matombire bibia inse na byo korusi bona kukonatera arabu on spi monta ucherusi ya mato bibia korunse kuna wana yiga mato bibia korunse no yo konatera iga as ko genda atigara mato bona yari byono ka uche tene de wiki kubwati yo kanya mata yana nda kari atwari chingo buko ikiraiga muniraiga ngwa tabanga nguchuri kwa burugera nekero uraba to umuntu narega ali ogosimeke suguma eratari guchunye burugera ngikera abata burugereti muna yabona umurimi kwakorire kwasimekire kemalieke esuguma nabo mugondo mutakaye utabuga tuoyo ko burugerete nkorrekana ande ko benyoro no kwa igo tabuka raisi igo bororo mbore bako kero gonye burugera ko begete mayo diogo oyo no begete oso ko ya pa bwangu te ko bagasi ese kayo ngakyo kwa tiganda kwira ni mai gasi nini ochie nasali embure nko chitoro twara anda kendre embura ya guchia to sine ya magena linde ni challenges kyo gwetera kero ri galia sena challenges kuno wana magena igwateba nanti ita magena terku no kinende nasari yarongo chako ngo bikore set kaya mere ya tire chafiru ko nabegete igoro ngojana nyerusi nabeke bisimaiga nabeke set yakinega eshedima ngonya korusha ga ekwendeye yeshedin kenkenke yanara kuya koriji wikiber na rusir bono kuruya mere omwancho murigereria ondize TV omoroberi togendete no moroberi bwobole minobonda asoyo minto joashi machukia kunyara ko baga gutweresa igoro Yesu gumeye korwe nasari baka buna yayikiriga nkogenda toro mutimo kwa keigo toramera amache kore ndiko tokwirana ntoirane no mwobisa otenenerete amangana yebimeri ase constituency ya bubasi elinde lyanyara ko baga gotosomya na gotosemia igoro yobole myobwe bimeri ebyebike buna chingeni au bune Yesu guma asomoroberi tubweri tukolia lero Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Nigo bono ya nikirundekerene Nego kurendera Chibicha chinkia na boigo chinkeno nukukigima Na bogo tonyora Asoro gonkor Bwomogusi Neji kaunti chito etanaine Buna kaunti ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori Nechisemo chinde chinyinge Nigo kotonyora Asite kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 Na free to air decoders Digital TV na Smart TV Scania TV yao na boigo onchore ilio yao Igo iko yenyore Ndizi TV Nigo turine kirenga Ekio korentera Emerubuli emerunge Chinka kichonsi Ndizi TV Obwensu Bwomogusi Umabogani ukamel park
guku weterana ne television ya Ndizi TV nikigo korentera umuyigo murito mono wobwarie womugusi Chitariki 11 cy'umutenyo kabiri umwaka uyo abanyangera banene kuvuga nkurvugusi buna man pepe sagero kurubonye koniki Rwanda umwikabo muziki mintwe kwasa international nemba target go chemeremo numubugi ubuka nigiyata kuvuga nkurvugusi bikundo untiri amanyire kimama minkara tagete MC Migi koronyaramba omochigeto gotoka nyamira mwane manyanga bagbago kiabageni goikache chindagira chikebusi niko cyache kobaroro una chinsaga enderema rinagu obukima bwobori amabera marurano amanyabwari ebusa nechindagira chindi chinyinge babekengero eragere mutu nyore ebyanda boygone esese omuyigoyo nigura chake chinsa ikomi chamargoba na boygo ni bwatriye emeyega ya Valentine's Eve ekyonkekyo enyangina numuntoyo momugima nechishilinki chimia isano omuyigoyo nobeye maseyemo aseti byao ya Ndizi TV bwate tariki tomocha ubwari bwomugusi Ndizi TV ubwansu bwomugusi Mbia mano mwancho murigereria Ndizi TV buna rina nabatebi nyuma tutarenda umutimo kongo ira natwarenge no mu bisoito otenerete bimeriga igasebo basi constituency oyogo chigotosomia mange na gotosemia igoro yeke merike giesukuma atotebi buna gego korekana na buna gekurendwa baka gekechiro. Karibu sana Jared. Thank you. Nyuma tutaragendera kora tebi mwancho murigereria Ndizi TV aeningo nerinde ritumya kwaenderera. Mbia mono aseribaga mwancho murigereria Ndizi TV yenenga kiena twanyoreri bagaso gocha kobasemia igoro ya mangana yo gosimiki bwe chinyeni chinde bwe chikoro kwesukuma asekero monto mu gusiama nyetenga chingeni esukuma njira asekere giti chakiae je samareta ngoro kujara de makori no bobisabo Oboremi ngo somia balemi nga kibabwante gosimika esukuma buya elinde banyore bitoki na koendelesha maisha buya. Jared nyuma tutaraenda atambeiga ntutaitora ora toeresera na gutumanya eskumeye na kie korosari gukorwarie nasari mbore ndikie tagete ninkie ganetie nyuma taraika mugondo mbuya mono moraria nande utwa takire bateba na eskumeye tari yonse kobekwe nasari neroreri nyabite nande neroro nyabutu nere kobekwe nasari igo bono Mole mitabase gocha kwenda isikali na anda ende kofikanya bite nasali amaye gocha koirusia oraire mugondo igo mono esukuma rero tugukwanira neye koguru yobotu eyobotu egento ekogera twa petebe bali basimeke esukuma yobotu nerie asengencho yerigesa ebwatirigesa linyinge within a short period of time elinya bite konya kobe miake menge okonya kwangora that is why era ideal go serbuya oyo twara segeti chakiao egere kobenga kienta ambe egero to kokoro Oboremi we biashara farming business egera boni yeto gote yabali bakole egento ekoro ko Oboremi we biashara farming business okogenda ogorobotu korweduka agrovet ere registered agrovet engiata lyo kwende chira lyo gore kende yonse endo botu ogore certified olente na bobono obutu okobeke nasali so ochakira enasali nasokorosia esengencho ebimeri ebikobe bisini nande ebinge nobotu noboke ligero nyare kubirenda kubimanage nyuma tarabirenta asomogondo gocha gosimeka kogendrete korosie nasali yago ekero kwaretiro obotu kwagoriro obotu notakeire stiri gocha korosio mogondo eso gocha gosimeka kera goikore mu mogondo no morimi akagosteba litang'anio tobe omanye koibokiria kabero nyitora babuya nando yokore ntikieke nando yobokiria gatatu omanye gochikorete bimeri igo bono ekero gochikogenda kubeke nasali yago goikota imwe gento ikoro kwembura kemeri kende yonse yetagete gento ikoro kunaki embura ekero gochikobeke nasali yago goikobeke nga kiyomorakera ligero chigo chigikere embura
The reason as to why togotebana tokunyara kukibeka mugondo gekogera togochoche ko kibekera mache keme mugondo mwe gose na ekengima lakini ko kibekere se nasari nenge nabo kunyara ukimanage nabo kibekera mache gokorango buruire bwa chiroro nabo kunyara gwake eliogo nabo kunyara kokora weeding gose kurusio buchabu aso bwango ige nasari buna ekorosiwa igokorosie nasari obugare bwa emiteyemo lakini obutambe bono bono bakogenda buno mugondo wakorete ntikeke ongana reason ekogera tokorosie emiteyemo nerina nande kwamana kokora egento kuru kwe raised bed raised yani okoreta marabali igoro ligere mburate basa gocha gutu etereme amacha ali atereme maita amachi ka goterema medite kunyara kweyana onye te kunyara kweyana ige kemerie kinge okora ntikeke ngekomera so okorosia okoreizie bed ekero kwa reizie bed yeli enasari libono yacha raised decided that no embura netwa amache ga akora ntikeke akogenda semitaro kwamana gutigari bagelimo omutaro gaiga nandi kwa rosie bed yende uchimate omutaro oyo no lyo gocha gweta ekero kwage okwagira kwagira ekero obegete 1 meter igo kwagira 50 centimeters kurumata iga nande gwaita kuruguru kwagira 50 centimeters egekogera obomeri buri oborobo kenande osekobo no gutolera okoboko gweka na oboko buneka bono kwage nusu kurumate nande kwacha bugorogoro kwakoraki kwage nusu none kera okora watering osekero kubeka mache okobeke nusu kurumate nande wacha kwabeke nusu kuruguru so ekero bwati chinasari bed yo nyini isato kogwete chibere gati okobeke nusu ali ne nusu ga na ruguru kwabeke nusu ga iga ne nusu ruguru ligere imeli biyago byange byakore kwerende bya mabuya ekero gwakorire around a week yemo to 2 weeks imeli byo konyora byakore ndike actually in 1 week okonyora byatire ne kwerende ye emenasari bede kwa rosia asenge njo notagetobo nyu ngobeka tole ngendo igoro kwe mulch ne ogoto engomo tali embese egote engomo eliye gochikora tobo kendu bweka bono ekero kwaretire egoterie ngomo kwabeka igoro ase nasari ligere asali achikotwara obokendo imeri beri bono no sakobeka amache obokendo bori bwakora gende keke bwatigara ligere bisoke nenchera yende yo kubeka malchieri na sengenjo ekero kwabekire ebimeri biria na beko nyare kanana osakobeka amache silira baliri na ba amache ali ara ase gotaruka arusie kemeri kirie siwasi megete akeira sangao so kero begete mulch ngo gerere kwanyorana ekemerikerie esigegeta machari akogenda chikogekera ngora baete time ako kune mali chawe ke sekemeri igakogenda ngora so ekero kwa rosie nasari yao bono kwamanya gwate bincherere birange no enegete nabo gwatire geteiga kwabe ko kabutuka ngora gasininya kanyerera mbaka wakora gende keke wakora of course ngotaka tole tobe ko buoyo asengenjo DAP will assist gosera akonye kemeria asamangana root development gitware merie mekongu ligere gichiko ya kungusa obuya kurwa seliroba 1 nabo ko siarero buoyo buriese nasari goro yonsipi oburukanie omana kobeka ebimeri gose 2 nabo kero gwatiro moncherero lyo goiga obeke bira oira ni bira bisinini omana kora gende kieke omana kobeka kwerende embusuro yao igo bono ekero kwabekire igo kwakorire kwaretire seeds chiao kwabekire kwakorire kwabekire mulch you wait for 1 week kwanyara chiakore ndikeke chiatire so by the second week kero chiatire igo bono kwendo rusie mulch eli mulch eli kero kwairusirie ligere bono onye gaso kiro maite kanyore gento geko gazuia igo gako banga na bogara se komunika kakurie sika gosokera guchigoro so goikorusie mulch eli okeri baga gekore gento keke kemerege gekine bono gokeroseri eke agutugoro egekogera no nyano mwana toli komo abando ichi ataramanya kunyuro ngoli ndaraga bwase bando tigotore nyori yo mintori siko gali enyorenga omoroberita gendrete no gokorukwa Oboremi no bonda tabase korara elinde lyategerere kyo kweresa kiara ne kengencho mono so machi SMS chine elinde tuchisomen elinde tusanga so bwamo nabo igonya ariko bagogotoma maoni yawo elinde tusanga so bwamo bone jare nabo kwenderera biya mono nari kweresana nonya ekereke merikere ke nonye no mwana to gonyara ko mwachi bandata kunata bwatia maino igokora moero ngoli so ekemelieke igo nge kunyara mugasoyo monge gosembura okebekere kiagutu digere kenge kunaranga bono na amerire alafu kero wakorire chiwiki bere paka isato dibeni gere kemelie kiao yakinire
bono ogokeruseria ekiagutukeria oge prepare you harden it ese kesongo bagatanga oko harden oge prepare ngabona aso gukigenda aliyo mugaso no kartende gieke no karororo nembure na bera ase gotwe nyinge ligere kemerie ke prepare bono ke harden gogo keira mugondo nge base gukikoego sanga ki injena na litega bono keria korro mutinyo yo that is between 3 and 4 weeks na bakonyere kemerie ke kiabeire na ayo mugondo ri okware ngo prepare obeire bono ase gocha gokora gento kieke so gocha go transplant ase bono bo Kenya mulero tokoroka transplanting the seedlings from the nursery ekero wekire mugondo kwa mugondo orose tiori buya oche no buoyo bo gosimeka that is diammonium phosphate DAP obekese getukora but kere kemelinge bwate spacing yae spacing eri ekogeranga na kikirarandanga na mataye na kiaraendanga ne canopy yae na kiekorosi na nga kikira atake kurwese kende bakese kende ligere kenyoro buoyo buri kiranyare ko utilize kero kigioka ke kwa mapato aisaine goseke ko erige sali saine kero gwachire ne ngori yao buno muremi umuye buno roje muremi buno yo okubeka ngori we train farmers ngo okubeka ngori nari okumanyanga plant population yao nga kigwabeke bimeli bingana mugondo tali okurutaruta obeke between 50 and 60 centimeters ebuti yamone nusu mpaka chivuti bere also depending on the variety chivarity njiro chibwata matamagale chitageta sagale so you put it 2 feet chiriyo gonyora chibwate amatama amakake no okubeka 50 centimeters igonkorwera ini mbakira ini yende and then kurwe kemeli kende obeke futi yeme bono kurugabo ekero kwaretire gwasimekire bono gento gigotigaraga bono no kurinde eskume yao okoyirende minetiga na mbeyemo you ensure go make sure nga kemelie kiao ngibwati buchafu ento yeto kwana sege pindi kende nga obuchafu bulia no ebiromi gose bichuni bikogenda biye bisa maybe ekero wakachia maliogo chinyeni kandi byeirana koliema chinyeni ekero wakore gento kike kwa ruroro so na mbeyemo o make sure obo buchafu mboyo no buchafu obo compete no boyo boli wakora gento kike kwa bekere kemeli ekero bono kwa bekiri chingini chao mugondo kwa bekire obuoyo wachiburugeire bono in between 1 month and 1.5 months chingini chichangire ko boko ngakora gento kike ko ngakwa bono okwali toliriri tanga niria kurunseria tanga nite kora gento kike ya tagite gosoka toli kwa itoria igoro okwali toliriri tanga niria tanga nite goso ya tanga nite goso disinge ncho monto na lero ratebenga ngingu na kwaereria uchintanda eria uchigoro na lirigale igo bono goikacha ke kurunse na libalike yes ocha ke aria kurunse kocha igoro the reason is amataya ali gocha igoro igale tender and green narako rosi ndagira yekemelieke ase kemeli kende gionsi lito na liechokoni yekemeli no gekora gento keke gekorosi ndagira igo bono osa gotua mataya gocha igoro na ndo tua matuko ronsipi it means that ekemeli ekengeri gochikonyora chinguru gosengeri gochikonyora ndagira gekoroseria matande igo bono okochaka kwa ali kwarorire ngakongire kwarusi kwa irechiro in most cases chinga kichinyinge nkonyorore na ebimeri ebi ekemeli ekengobwatukere ne biromi gose bichuni mono bakubiro koboke yashina kimagoroka kemonye gosoboke egente kiye ko chikiame krito lieringa kwarori obiko genda byabwata lito lieringa style ngabune bono no bimenyete ma no bikonya gora gento kike bikonya kolia literi and in case kero kuna ekemelie lito liaye igo gwakunire echokoni na chokoni ende yonse sekuru chingo likomorero to bogimambo yao mugimambo koyi so ekero kwaliringirega bono togotebanga ogwake photosynthetic area elie koroserie endagira bono kwanyoraga kabichi kali kagongerire ngari kende bono yataka oake liogo kora gento kieke liokurusia ekemonyo maliogo naroro chiduka ogocha gwaka liokurusia ekemonyo na balemi bamanyenga goika
torigererie egento tukoroka nga PHI, pre-harvest interval. Ekero gwake rioge rirero tobasa kogesa chinyeni mpaka matukari gwatebeti gochikogesa omanya gokoraki omanya kogesa. Igo bono egento buneke ekemanyo buneke ekiarire literi bono kemerie kingeri gochikobeka matobia goikoche bwango buno omoremi ateba goikome nyororo koranga yobo kongo bogorete ntikieke boberete ese engenjo eyibone biashara bwategega byokoira ase echiro buno tari konyora igo tori konyora yekwirende egento koira echiro after kwaraire omaete buno kwa bono obuya goserira ba nkonya koera lire nutrients and egente kemo yakoera nutrients chikoera bono buna gusia mali mabeira make igo tokolema this season in season out gokolema boniga we again to expose liroba erosion yaira lembura yatu enyinge infiltration yaenda kuchinse bono kwanyora lira bali yatika litabati obo so ngokora tuli top dressing gwakora top dressing ekemerieke ligerege tuale chinguru kerosia mata mange aliochi kwa wakora gento kieke oire chiro igo bono rende onko ya korero top dressing kero kwarenga kwa ire mono wakora top dressing kwa buruga naende kwa bwata kwa kelio omonto nari sikogalio kweboringa eskumeya matukalinga abonete kuira onya kunyeburugera kukuburuga kuli intervals duration. Okay bien okoburuga eko omaite okoburuga ngo dependiere gose nabokonyora kwa ugarato bumono akonye kwa mobo chavu mono so okoburuga frequently bune ubiekorolekana kwa buruga bune ubiekorolekana kwa buruga egento bonto make sure buno chbono muri mioyo you make sure nga e field ye gose asaya igare weeds free tabwati obuchafu igo okonya kuburuga buno korole ubiekorolekana kieke egosoa omonto naro koboringa amataya ndirago ikachenchia chikara chinde chiri chingao ngiora kwanire asayo mbuya mono nkakinyinge nketogere tokoroka nutrient deficiency nakonyora dito liangere ko chenchi nonye publish na kitokora egeria balemiga ama boya bwata planting yara either DAP osotumie NPK for planting. Kero kwanyorire nga literi yangeire kuchenchia ekala igoli atwarire nutrient deficiency igongo advising mulemi onde bwensi orasale na bago ikaso bisyo bulemi ligere aine no nelitoliri nalyo mo bisara anyale como advice because nabora anyore nutrient deficiency erega tali ere kala sanda ngao igo mbuya abalemi baligio bokonyi bwabo bisabo bulemi ligere babaeresa ningikere na namba yende literi yose kolitiga mono tali otoralia nabuli kuchenchia kala gekora ngogotalire igo bono it will be two way either liagotire gose nutrient deficiency neroro gosoburweire mono akarenga kiyobo kendu yembulere ndiro konyorange koruga iga chi ages actually no shobano litobuneri obo bono no burweire obokendu sasa bona bagocha twamu advice ndio kyakwenda kubura kore gento kieke asialire ligero bokendu mbo basa koraki mbo basa ko gosumbu ekmarikia Mbia mwana sana Jared asogo semia umulimi uri siko gali utagete gochako bulimi buno opo gosoga ndrete bulimi buno oboiga omwancho muligereria Ndizi TV omoroberio gendrete ni gokoro kwa bulimi nobonda ase twanyorero yo mto Jared yoro mwobisa utendete bimali buno atosemiria mange teatoragenda mutimoka kego tokoira na toirane no mulimi to twabwateri tukoria rero anyari ko bagago totebina kiagwa vesti chigeni chiago sena kiago chirusi mugondo bakochikie chiro to basego sukangoira na tole Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Nigo bono ya nikirundekerene Nego kurendera Chibicha chinkia na boigo chinkeno nukukigima Na bogo tonyora Asoro gonko Bwomogusi Neji kaunti chito etanaine Buna kaunti ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori Nechisemo chinde chinyinge Nigo kotonyora Asite koda ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 Na free to air decoders Digital TV na Smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao Igo iko yenyore Ndizi TV Nigo turine kirenga Ekio korentera emerunge Chinka kichonsi Ndizi TV Obwensu Uomogusi Manje tu muziki
Umubugani ukamel park Goko mwaterna ne television ya Ndizi TV Nikigo korentera umuyigo murito mono Wawariye Wamugusi Chitariki 11 cy'umutenyo kabire umwaka uyo abanyangera banene kuborogo nkurbugusi buna man pepe sagero kubonye koni kirwanda umwikabo muziki mintwe kwasa international nemba target go chemeremo numubugi ubuka nigiyata kuborogo nkurbugusi bikundo untiri amanyire kimama mintara tagete MC Migi Koronyaramba omochigeto gotoka nyamira mwane manyanga Bagbago kiabageni goikache Chindagira chikigusi niko cyachi kobaroro unachinsaga enderema rinagu obukima bwobori amabera marurano amanyabwari ebusa nechindagira chindi chinyinge babekengero eragere mutu inyore Ebyanda boigone esese Omuyigoyo nigura chake chinsa ikomi chamargoba na boigo ni watriye emeyega ya Valentine's Eve ekyonkekyo enyangi narora ekyonkekyo enyangi narora Numuntoyo mumugima nechishilinki chimia isano Omuyigoyo nobeye maseyemo aseti biyao ya Ndizi TV Bwate tariki tomocha ubwari bwomugusi New Brighton Apartments Niji nyumba chokomenya ichuchiaga chira sinchira yekerero kigima Nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom Imeji chi nyumba icho Nigo chiaga chire buya anse chichikuni chaye Chibwate chi carpets Amacha yongusire Guikase chi singi chabo Chi balcony ichuchire asukunyurembeo Ekeruligireti egetunwa kiamanga Chi nyumba chokorara Ugose chi bedrooms Nigo chiakire nyurete chingare na boigo chibekire chi wardrobes chicho ne chibabu cy'ubusibiriya nigo chibekire chi tiles na kubeko bochinu boigo rukigima ase chinyombe cyuchire ni gestimera roro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko ase chitangi ayatari ko eranga kijinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 24 na boigo ni yebwate wifi iyutari bwakanira chinse 24 ni gabwate libagarinene asura nyarego paki gari yao chinyombe icho nigo chiri ase highway ya Kisi Kisumu busio bwichiru ya embassy ubugatagati bwichiru ya Nyamataru na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba inoti isano na ibere isano ibere yemo ibere isano na isano na ibere gose plus 161 224 512 New Brighton Apartments chinyomba chekerero asoko menyekerero Ndizi TV ubwansu bw'umugusi Mbuya mono naende twiranire gibuna rire nabatebi nkoira nande no murimi wase twatara litukolia rero yo kunyara ko bagago tosemia mange eyo mintojo ashim karibu sana nande bono tweresera ngona na kindo chengo mugondo igoro monne sana na kyogo chikwa manage in terms of labor bintu bunebi na kyogo kano muntu gose na biko chikwa kora ya mono mosa omo ondoyo ngakio kolega sitini okoranje buyeka yombwa dabantu bosingo chana na ongo chana kana lituko ongo chakero ngo cha mugonda nanya chijirania ngondo tagete ke barua naba lakini to okora na butini tembari okora oroguka naba kana lituko twanya okora igo kweka feka rogoro naende nanya okora igo tukogendera inga kidionda tebanga una bono umugondo na ruburuge na nyigiro nyani mwato yonde nande twagenda kuna rura na ira na kwa so igasi suma igere continuous terigasi mondo okora kwa tenna yoni mbada bantu bankora sika stanjibeka ngokora Didinto akwa na twa ikase skumeye yaikire mugondo ya merire yabeire kwaigwa
bono kwao kwekero kwangire kwanga yanda ko kuchikoire sukumeya sukumeya ne chiro lakini nani mbwate chitande skuru ono anana mone skuru ngwira lakini aka kuringana no kurema kwane wikande make sense aseri mbwate tenda yagera nkena ire chiro enyinge na ire skuru kango ikerenga kiche ngakuna bono murakera gose yasoire kogota ingokeire bona ka egokea kurumogondo igokonyoranga egojiko ase chiota cyane ige raji kongo busoku bona ka ngo make sense inga ki yakeire bono yonsi pia ko ande school norie abongo yandi binde kabire Joashimbu yakiora nyari ko bagogotebyo umuntu egerarure mpaka ngubu yamboro asogosime sukume yembu yaki burase sukume esukuma nabenga kende gionsi karoge kora no moyo yomo na ndoka na gitakeire ninge bwa chibesa kubanya gutamba tabanga no re bituma no ra marabu ani no re yo vugo singo jodo none enjina asime ke bituma kyo samba lakini njana no mone gasiane gere yesukuma ibona iye tatebanga area ita anene mono ninje ndoje nga ninje pye kandi ase kamarie ke aso gutambuka gisu no nyaba emechende biroro ekire chokoria lakini njono ne chokoso ni chokoni igonko nyorore ebitoki kurwase bichi erete kurwase sukume njeng buyengirete bono je bwana no je no ne nyomba asemnyete ne sukuma yanga achire abana school nere wakana kende at least bwana unenjera koragana njene sukuma bwana je area oboringa no batuma dirie ta choice ai boringa mo myo smeke sukuma ona yo kwara bwana yo ni manyekana denga ebiasara byanenje birenge byane byespembe ta sukuma omwancho murigereria Ndizi TV nyoro moroberi orasembe no moroberi Oboremi nobonda gendera gutuma SMS cheino gwetere namba enamba yera se screen sabu elinde litusanga sobwa mo kwa igure buna yo mitojo ashago tebanga igakoro kwango muntu uri bwesuguma yani ga omanyekanire naye boli yango ngakori siko ga bungi keragero omanyekani kiagaro Oboremi mbubwate enengo gose nibo gendera kweboli ko gendera ta kweri ngori go kumanyanga nkyogura cheko kora next bono yo mito Josh eskume yevunere kere ga sintoma itene bwato buya na ne bwato bobe kende ngeyo getabwati bobe asa enkiora tebe challenges kichiriyo gwetera korwe nasali pake eskume ye kirega muna ye kirega challenges chiko base Oboremi obo no chinga challenges sira se binto binde obo ibinko baboro mano obo ibi na ka mo ka ro jira ngonya doinga turu ke target rio target ono na nemegondo mugondo karota bwati kuike pitio andorigio mugondo ase o agero komba ogandere no Oboremi bwao ibono ejino challenges mono nkorra nyendi bwato mugondo ne ngore magana ga round ye na skana nda sande bono kuika unanda nindengere tinga kingo nyoro mugondo nde mente eyune ko andra ko kota ngobe kanda ari sana be kanga inko ira guchi na manya kuirana nande challenges ki apo kotatige chikuwa kwani nande mbobe kyo gwetera kiagera muntu na dole siku kali utakite kumanyanga obobe mboro bikera ngwa kwa nubya nande gento kenengere kira amarwire ekamanyo ne ryogeri ndibwa effects one karo na kuruje myaka 15 na asimikire sukuma na vere yisitune ryo kama tukamange karo kende ngo ngafektirire bana wika ngiyo fanyikazi bankonya uno ndoje muchando challenges chiko base Oboremi iryo ngojeria to achieve kitiro ne keremburere nyingaro challenges sinchire chiro keremburere nyinga sukuma neta tembura ero tingo tebanga eka bona keremburero madio kotugo siara mono eka manyo ne kengeri kobo watikanya bo kendo bo gocha bo siara limo after 2 weeks lakini bona goika una naya baada ya siku 7
unana ruo ngwira none pambo ye nanya kwenda yo kwenda wano Josh na kia bantu bagucha bakonyora kuruo bamanyanga Josh nasimikite esukuma bono bacha gukuri na ki marketing ya ire na kiorate marketing ya ne unango eze bara esukuma njikira lituko imbwate pigipigi unango soka kujya unjiro muntu bwemesigo onda bamandenga umuntu ruwe nyeni okareki oyetire esukuru gisukuru ejire around iyo masameta nyamagwa piso mugendi nyakigogi ninje ngusaprao igo mbando chencherano naba bechi bakogore chiraria ngorante nani bare bambori nga toneri igo kumanyikana kwana ni paro du bakondora na nekarona ire krokende chiro na sanda abantu barakonyore gutatige chiro ne skuru na kyo ngaye abantu bande barakonyore gose naho gabuka bona mugonda aguna turi mugonda aho monta nyoro etira gose una kenyore kigitari kiana una na jide nganyora asaya bona abantu berie ekaronde mugonda ngoja bari bacha kungaisia krokendo ndo denga nenje ngaire igono enje no bakonyora njemon ngonyoro ri profit asi asoboli mi obwesukuma Oboremi esukuma ne bwachi besa egara besa te ukubara mu na abatimbwa atibiye ryo nabonko nkwaye guni yan sokena go chechirao anyode chibesa ngo wana esukuma koro kesukuma ko yamete mono yamete ga chibesa ochiro egentongero mo biso itanya arako bagakwerese kero twari gukwana nere natebanga amariogo naragusiaru na abwate akoro ku PHI onye tindeva amarioga ali otakire gusiara kwame yaga nye duration gete nande kwamenya kunya aye na kyogo digo so gusiara nande gwatorete chiro kegima nje kero na ire iga yongo chana siara ye kitambo nande ncha ku kwa okonyora ya ire 1 week igo no amarioga aya tingo siara yango jukwa mambi haya wana no bongo nya kwango siara kwa uno mugonda se kurigeri uno ja gutire tinko dinu siara tukuru mabakarugoro ya yonya asina na ikama ya ngo jana siara nande duration bona nande ku ikanji kwa konde okonya ya ire sikusaba Mbuya sana Josh asogo twanchira ko bamo naye nande twasangira mangi nande twemanyiria mangi omwancho moligeria Ndizi TV mbuya mona soko bamo 92 ase twasangira mangi ao eyo Oboremi bwesukuma ase litukolia lero abasi twabwa to yo minto Josh abuno Oboremi kuruga iga bobasi constituency no yo minto twabwate omumanyi oigoro mono maite igoro yebimeli kuruga ige constituency bado yabo basi abo banyariko bagusangamo 92 na gutumanyia mange ayo Oboremi olesiko gabuna bogo tutomera SMS goto otunyariko bogo twakire simi gwetere na mbeye screen yere nsabu elinde lenyo ko bwate bimeli na boto gotara nyo ko bwate tugo na boto gotara linde tunyariko batogosanga abuna twasangino yo minto Josh kabame 92 tukolinde ne chinga kibune chiga tunyariko batogosanga mange na nchengo kwaletero morobelio ngabuno yiga kera litukoli bune liga ne chinsabu ne chiga ni gonkoro kwa Mildred Momanyi.
Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogon korbogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ikigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV Obwensu Bwomogusi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbobwate sanitary wares echuchire chibakuri chichicho chisink nebindebinge mbobwate bintu byogutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate cha keyboards buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chi tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere mukianda inye sano enoti inye sano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Umabogani ukamel pa Goko waterna ne television ya Ndizi TV nikigo korentera umuyigo muritomono wobwarie womugusi chitariki 10 cy'umutenyo kabire umwaka oyo abanyangera banene kuvorogo nkurbugusi buna man pepe sagero kurubonye koniki Rwanda umwikabo muziki mintwe kwasa international nemba target go chemeremo numubugi ubukanigiata kurwarago nkurbugusi bikundo untiri amanyire kimama minkara tagete MC Migi Koronyaramba omochigeto gotoka Nyamira.